Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Farena binti Jasni. Saya berasal daripada Keningau, Sabah. Tajuk karya saya ialah ekspresi dan motif murut. Saya memilih 5 motif murut yaitu Bina Pusanggang, Nahimpong, Inali Kusuk, Nahu Lalan, dan Nantapuan. Berdasarkan motif cerita motif-motif murut tersebut, saya ekspresikan perasaan yang terdapat daripada cerita motif tersebut dan hasilkan dalam bentuk catan.